buku panduan. Ini apanya? Sarung. Tunggu Buku belum lah. panduannya. Ini tasnya. Tasnya. Ada benar nih. Iya, ini berat. Awas. Balik. Oke. Jadi kan tinggal pijit aja masih ini berarti. Iya, ini dicolok dulu. Ini kemana kok enggak ini? Jangan, Kak. Punya. Rodannya. Tuh. Di roda depannya. Oh, gitu. Oke.